Senzelwe mina nawe esiyophumelela uJehova engani asikho isikhali asikho isikhali. Sifunde khona nje sibe sesikhululeka, sikhulula abantu abadala. Abadala bey'nsuku. Haleluya. Abadala bey'nsuku. Ezekiel, haleluya, and chapter 30, 37, haleluya. Sizawufunda nje, haleluya. Abangekayifumani cela bawave nje izandla, abasayikhangelayo. Ezekiel chapter 37, sathanda uyifunda pha kuNdikhoyo, because uNdikhoyo, ndingathini na, ziyafana, zibufana ezi-version, but khona le nto ndiyifunayo kweli cala. Haleluya. Ncwadi kaEzekile, chapter 37, inhloko ndaba apha kum ithi umbono wentili yamathambo omileyo. Verse 1 uthi, saba phezu kwam isandla sikaYehova, ithi waphuma nam uYehova ndikumoya, wandibeka entilini phakathi, ithi yona ke izele ngamathambo. Uverse 2, wandidlulisa kuwo, wandijikelezisa ngeenxa zonke, yabona ebemaninzi kakhulu entilini leyo, yabona ebeselo omile kakhulu. Wathi ke kum, nyana womntu, ayakuphila na ke la mathambo? Ndathi, Nkosi uYehova, iNkosi Yehova, kwazi wena. Nditsibe ndiyokuvesi 10. Ithi uvesi 10, okay, let me read uvesi 10 apha kum. Ithi uvesi 10, ikhona version endifuna, ithi uvesi 10, ndaprofetha ke ngoko bendiwiselwe umthetho ngako, wangena umoya kuwo, baphila, bama ngeenyawo, umkhosi omkhulu kunene. Haleluya. Ndicela tata uBrown uthandaze ngenxa yezwi. Cela nindixolele bantu abatsha ne. Haleluya. Ndiyasiyeka isihloko ne for now. Haleluya, haleluya. Isihloko, ndicela ndixolele, ndicela uthetha ngesihloko esithi uThixo uyabuyisa. Haleluya. Oh. Abakhumshayo babazothi God restores. Haleluya. UnguThixo odalayo. Haleluya. Abo bedalile. Haleluya. Yakonakala into yakhe. Haleluya. UThixo ayibuyise. Haleluya. To restore, ngeke ndalijonga eli gama lithi to restore. Ufumaniseke uba to restore is whereby uzawubuyisa something that esukileyo esikolweni. Haleluya. Njengoba sihamba kule trail yokholo, haleluya, siyakwazi ukuthi sisuke kwi-trail yokholo singene kwenye trail. Haleluya. And to my understanding, awukwazi ukuphuma kwi-trail yokholo ungene ungangeni kwenye indlela. Haleluya. Izi zimbini ezindlela, is either ungena kwindlela yokholo okanye ungena kwindlela yentshabalalo. Haleluya, haleluya. Xa kubuyiswa ke ngamanye amaxesha ke, xa kusithiwa restore, akuba mnandi. Haleluya. Kufana noba idolo lam belidislocated. Haleluya. So xa lilocatwa back akubi mnandi, haleluya. Kuye kufuneka uba kube khona abantu abazawundicinezela, haleluya. Nangona nje ndifuna ukuphila, but intlungu yona ndiyayiva, haleluya, haleluya. Akukho mnandi urestolwa, haleluya. Akukho mnandi ubuyiselwa, haleluya. Ngoba ngamanye amaxesha ubuyiswa ube ususwe entweni oyithandayo, haleluya. Awubuyiswa ungekho ntweni, haleluya. If siyakubuyisa, siyakurestola, haleluya, it means zikhona izinto esezakhele emzimbeni wakho, haleluya. Kufuneka ke ngoku xa sikubuyisa siwaqhwize amasebe, haleluya, ngoba ngamasebe la angazukwazi ukubuyisa kakuhle, haleluya. Kufuneka ubuye uphelele, sikubone tabona sithi nanku ubuyile waphelela, urestored, haleluya. Ungafake i-restoration, haleluya. Uthi uDavide xa ethetha nge-restoration athi uyawubuyisa umoya wam, haleluya. UDavide uthetha nge-restoration, uyaphila, haleluya. Akafani uDavide, but uthi uyawubuyisa umoya wam, haleluya. Siyakwazi uThixo ukurestola abantu sibabona bephila, kodwa kanti bafile. Uyawubuyisa umoya wam. The God we serve restores. Izinto ezilahlekileyo ziyabuya, haleluya. And xa sezibuya, zibuya sezongezelekile, haleluya. If ndilahlekwe sisimilo, siyabuya, haleluya. Xa sendibuye ndikubulise kwesibini, tata uBrown, ndizawuguqa, haleluya. Ndizawuthi ngoku ngoba bekulahleke isimilo, sibuyile nawo. Uyabuyisa uThixo wethu. Namhlanje kubuyiswa izinto bezilahlekile, namhlanje kuphiliswa amanxeba, haleluya. Zikhona izinto ezebiwe, uqonda ukuthi andinawumuva forward ingekabuyi into yam, kodwa namhlanje iyabuya into yakho, namhlanje ziyabuya into zabantu namhlanje, haleluya. Jesus. Haleluya, haleluya. Uyezekile lo ubona ithi iBhayibhile isandla sam, isandla sakhe saba phezu kwam, haleluya. Wandithatha ndikumoya, wandibeka ethikini wathi, haleluya. Abantu abaninzi abathathwa bawubekwa entilini, bayazithatha ozibeka entilini, haleluya. Ii-qualifications zoba uyobekwa entilini kufuneka kanti kube isandla sikaYehova siphezu kwakho. Okwesibini, kufuneka kanti ube ukumoya, haleluya, ngoba wawuzithatha uye entilini ungekho kumoya, chances are uzawujika ube ngamathambo, haleluya, haleluya. Chances are uzawudinga umiliso kwamathambo, ngoba isandla sikaYehova asikho phezu kwakho, umoya kaThixo awukho kuwe, ungawenzi umsebenzi kaThixo umoya wakhe ngekho, haleluya. Ungawenzi umsebenzi kaThixo isandla sikaThixo singekho phezu kwakho. Mna ndithetha ngesandla esinamandla. Zikhona izandla emhlabeni, kodwa sikhona isandla. Kuyaphilwa zisandla sikaYehova sikunike amandla yokuthi ukwazi ukuthetha ngesibindi. Ungathetha ungenasandla sikaYehova. Kunabantu umntu ame ngaphambili kube siva abashumayeli abathile xa bebengaphambili beprovoka amagqwirha. Haleluya! Ame ngaphambili umntu isandla sikaYehova singekho phezu kwakhe, aprovoke amagqwirha ebusuku afike. Haleluya! Aqala athi uphi nalo Yehova? Kanti awuqalanga wathi before uprovoke, uqala uthi isandla sakho ndisivile, now ndingaprovoka. Akusola kunyanzelekanga ukuba wena uprovoke bona. Into ebekufoma siyenza kuba sime endaweni yethu yokuthandaza. Hallelujah. Ndiyarhalela uba ngawukhona abashumayeli afunda uvesi 1, athi funda uvesi 1. Haleluya! Afunde umntu uvesi 1, ndishumayele emva kwakhe. Haleluya, haleluya, haleluya! Abantu abagcotyelwanga yonke into ne ya ndilandele emveni kwakhe. Andikwazi andaba ndingayipractice aphi. Ndithi funda uvesi 1, afunde uvesi 1, ndilandele ke, ndithi isandla sikaYehova saba phezu kwabani ke? Haleluya, haleluya! Saba phezu kwabani ke? Saba phezu kwabo. Haleluya! Singalahleki kakhulu. Yathathwa le ndoda yabekwa kule ntili yamathambo. Haleluya! Ithi le ndoda la mathambo le ayemaninzi kakhulu. Haleluya! Kukhona kusetyenziswe isipaco neapho ukakhulu. Haleluya! Ayemaninzi kakhulu. Ndinomfanekiso uba ithambo lalipakitshene phezu kwethambo. Haleluya! Lo kakhulu amthethayo, ndinomfanekiso uba ithambo lalipakitshene phezu kwethambo. Haleluya! Uthi yintlambo, is a valley of bones. Haleluya! Uthi ndada wandihamba hambisa phezu kwala mathambo. Ii-characteristics athetha ngawo, uthi la mathambo ayeselome kakhulu. Haleluya! Ayeselome kakhulu. Haleluya! Xa ngaba ufunda mhlawumbi kwisayensi, ufumanise ukuba there is a difference between ithambo elingcwatyiweyo nethambo ngaphezu komhlaba. Haleluya! Indlela elikhawuleza libole ngayo alifani, linespeed elingaphezu komhlaba because li-expose nakwi-moisture and everything, but elingaphantsi komhlaba alikhalezi libole. Haleluya! I mean, elingaphantsi komhlaba, yes, alikhalezi libole, lithatha ixesha because li-casted, but elingaphezulu komhlaba alithathi ixesha lide, likhaleze libole. Haleluya! But ndafumanisa ukuthi nalapha emhlabeni kushiyana ukuthi ngowuphi lo mhlaba libekwe kuwo. Haleluya, haleluya! Fumaniseka uba ithi le ndawo bendifunda kuyo, ithambo, umzekelo umntu owafela edesert angathatha from 5 to 1000 years ukuthi ithambo lakhe libone. Haleluya! Nomntu osesantini. Haleluya! Ndafumaniseka uba okay, uyabona, xa kuthethwa ngevalley, kuthethwa ngevalley apho imilambo ithathe khona, ehla khona umlambo, and iyathanda ukuqubulisa ehle neento ezimdaka umlambo, azodeposita nesanti in the valley. Haleluya! La mathambo ndafumaniseka uba ahleli endaweni, it doesn't matter ukuthi afenini, but eyona nto ibonakalayo uba la mathambo ayesele emadala, ayesele ome kakhulu. Haleluya! Ayesele ome kakhulu, caba kudala la mathambo ehle lapho, kuqale kubola inyama. Akukwakubola inyama kube nethambo, ithambo libe nenyamanyana ethile. Haleluya! Lidlule ixesha, ithambo nalo lihlale ngaphezu komhlaba. Haleluya! Kushiyeka ithambo lodwa libolile. Haleluya! Ithambo. Ixesha lihamba, mhlawumbi 20 years later ithambo eli lilome kakhulu. Haleluya. Ndafumaniseka ukuthi njengoba uThixo ebuyisa nje, akajonganga ukuthi lingakanani ixesha owenzakale ngalo, but God restores. If uThixo wakwazi ubuyisa umlwelwe elo 38 years ehlele echibini, akaxakwa yintoni kwisimo sakho? Ngeke simxake isimo sam. Uyabuyisa lo Thixo. Uba nguThixo wakwazi ukuthi imfama ingaboni, yabuye yabona, akaxakwa yintoni kwisomo sam? Uba nguThixo wakwazi ubuyisa indoda iBhayibhile ethi yayihlala eLote Bar, kwindawo apho yayingenathemba khona, but wafika uThixo obuyisayo, wafika ngoDavide. UDavide uthi akonkunde layiseleyo endlini kaSawule, yenzela inceba ngenxa kaYonathan. Haleluya. Wathi ikhona indoda efe imilenze, ikhona eLodebar. Wahlala uDavide wanexesha loyilinda. Haleluya. Ndinomfanekiso wayivela ikhwalele. Namhlanje lufikile uncedo endlini yakho, ivele ikhwalele. Enomfanekiso kwencwadi yesityhilelo, ithi incwadi yesityhilelo, ngobani naba xa sivela? Ithi babonakala uba bavela ezimbandezelweni. Haleluya. Sizawuvela sikhwekhwa ngelo xesha. UThixo uyabuyisa konke kulahlekile, into zethu ziyabuya. Nazi into zethu, ndiyazibona ziyabuya ngegama likaYesu. Ziyabuya into zethu, iiposition esakhutshwa kuzo emisebenzini abantu abasebenzisa amayeza ziyabuya namhlanje. Ayaphelelwa amayeza. UThixo uzawusibeka kule ndawo bekufuneka sikuyo. Uyalokhethwa namhlanje, ziyabuya izinto zethu. Ithemba beseliphelile kudala ufaka isivi, ibuye isithi, "We regret, we regret." Bangakanani? We regret. Namhlanje kuzobuya oh, congratulations, congratulations, congratulations. Uyalokhethwa namhlanje, congratulations. Oh my God. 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 There is a movement that is happening now. There is the location. Izinto zethu ziyalokhethwa. Izinto zethu ziyalokhethwa. Izinto zethu ziyalokhethwa. Walahleka umthandazo emakholweni. Uyabuya umthandazo. Walahleka ukufunda kwezwi emakholweni. Uyarestolwa namhlanje. Zalahleka izinto zamakholwa. Oh Jesus. Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Izinto endiziqaphele ngalamathambo kuthiwa awe aye dry and as separated. Hallelujah. Aye dry as separated to this. Hallelujah. Ikhona la enye version tavunze bendiyifundile. Ayithi ukuthi wathi prophet. Ithi wathi shumayela. Hallelujah. Wathi shumayela phezu kwalamathambo. Ekushumayeleni kwakhe phezu kwamathambo, amathambo azawuzuza inyama, azuze ulusu. Haleluya. But amathambo azizuza zonke ezo nto, mama, amathambo still ahlala phantsi. Oh. Haleluya. Akube ezizuzile zonke izinto, anayo inyama, anayo into, kwakhona into emshotayo. Wathi uThixo uprofetha kwimimoya yomini. Haleluya. Ufaka umoya ngaphakathi kwalamathambo. Washumayela uYezekile, wangena umoya kaThixo apho kuvesi 10 ithi waphakama umkhosi kaThixo, inyambalala yabantu baninzi, abantu bafile, awukho umoya kaThixo, isandla sikaThixo asikho phezu kwabo. Wavuka umkhosi kaThixo, yavuka inyambalala. Sisoyisakala kangaka mpini nje, kanti sihamba sihleli siphakathi kwamathambo, sicinga abantu bayaphila, wathi ngamathambo la kudala mayo aseparated. God restore. Ethi kwakhala urhasarhasa, ithambo lalazi ithambo lalo. Haleluya. Njengoba esele separated, elinye lalingapha, elinye lingapha, wathi zange ndixelele ukuthi wena uphilonga pha, wena uphilonga pha. Lasuka ithambo lapheka kwithambo lalo, waphelela umzimba kaThixo, sami istructure sikaThixo, avuka umkhosi. Ndiyakomba noba uSathane wathi kanti besingababulalanga na aba, zavuke zanto zinamandla, zisithi usaphilisa uThixo. Kudingeka abantu namhlanje abazovuka bathi usekhona umdala wentsuku, usenamandla, usaphilisa uThixo, usengula Thixo wasemandulo, usekhona nanamhlanje, igama lakhe malibongwe. Bayabuya abantwana bakaThixo abalahlekile, abaphilongi kule ndawo bakuyo. Nantsi uThixo, nanku umdala wentsuku, nanku waphila kubhaliwe, naliliwa naphakade, nanku umdala wentsuku, nanku mangathangekho kanti ukhona. Sibona Thixo, uyisa, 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 uyisa igama likaYesu, uyisa, uyisa namhlanje, uyisa. In the name of Jesus. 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 Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Uyazazi usukile kwiposition yakho. Run forward. Nangamandla.